¿Sabes cuál es la diferencia entre un hongo y una seta? A mí me gusta responder a esta pregunta con una analogía, diciendo que la fruta es para el árbol lo mismo que la seta es para el hongo. Los hongos son estructuras que se encuentran en el sustrato y su cuerpo principal está formado por diminutos hilos delgados y ramificados llamados micelios. En muchos casos establecen relaciones simbióticas con nuestras plantas y les ayudan en la absorción de nutrientes. Vamos, que básicamente las setas vienen a ser las estructuras reproductivas que contienen las esporas de los hongos. Así que si has visto estas setas en tus plantas de interior, no te asustes, porque con toda seguridad es un indicativo de que hay una simbiosis micorrícica. Eso sí, vigila la humedad y el riego del sustrato, porque es posible que tengas un exceso de agua, ya que estas setas nacen en condiciones de alta humedad.